Aloha hou kākou. Heluhelu, hoʻomau nō kēia heluhelu ʻana. Kala mai, just gonna jump in because I read, recorded this already and then it didn't save for some reason. So, hana hou ana nō au, but wikiwiki ana nō hoʻi koʻu wehewehe ʻana. Aia nō ke hiamoe nei ʻo Luʻukia mā ma luna o ka waʻa. Okay? Ma laila nō hoʻomau ai. Ua laolao akula kona lima me ka manaʻo e hopu aku nō i kāna aloha. Ua paʻa akula i kona lima ka lauoho o kona pōkiʻi Mailelauliʻi me ka manaʻo ʻo ke aloha kēlā āna e huki nei. Eia kā ʻo ke oho nō o kona pōkiʻi i puoho like lākou i ka uē o Luʻukia a me ka uē o kona pōkiʻi no ka noke ʻia o kona oho i ka huki ʻia e kona kaikuaʻana a kona kaikuaʻana e kuhihewa nei ʻo kāna aloha kēia, eia kā ʻaʻole. I ka pau ʻana aʻe i ke ala, ua hele ʻo Luʻukia a kūpouli ʻo loko i ke aloha i ke kāne. Ke nānā aku, ke nānā aku i nā ʻale e haʻi aʻe ana me he ala o kona ipo nō. ʻO ke nānā aku i ka moana, me he mea lā aia ke kāne i laila. Na ka waimaka nō e hele. A puana aʻela ʻo ia he mau wahi lālani ʻōlelo. ʻO au kā kā ke aloha e luaiele nei, e kuoʻe hoʻokahi nei i ke ala me ka waimaka, ke ʻumi lā nō i ka hupe me ka waimaka. Eia nō ka pau ʻana o kēia haʻalipo o Luʻukia a lohe i ka leo kāhea o Kawaihoa ma uka. A no ka mea, ua kiʻekiʻe iki aʻela o ʻaʻe ka lā, hoʻolana ana nā waʻa ma lalo iho o Kawaihoa. ʻOiai nā kānaka e ʻuā mai ana ma uka no ke ʻano ʻē o kēia mea ʻula e neʻe nei i ka moana, ka pūnohu, ka uakoko, ka ʻulaʻula o nā waʻa, ka peʻa, nā hae, nā ʻaʻahu o nā kānaka, o nā kānaka, a na kēia mea, a na kēia mau mea ʻano ʻē i hoʻopūʻiwa i nā kānaka a hoʻopupule iā lākou, a na nā leo hoʻōho o nā kānaka i kona aku nā i kona aku iā Kawaihoa e puka aʻe e nānā i kēia mau mea. A i kona ʻike ʻana i kēia mea kupanaha, ua hoʻopīhoihoi ʻia kona ʻia kona noʻonoʻo no kēia mea ʻula e lana nei ma lalo pono iho o kona ʻīpuka hale. No laila ʻo ia i kāhea aku ai e e kāhea aku ai e uka no, kāhea aku ai i uka a na ia leo i hoʻopau aʻe kēia uē haʻalipo o Luʻukia a kākou a kākou i ʻike aʻe nei i kona uē no ka ʻike ʻana me ka moeʻuhane i kāna aloha. E pai e, aia nō he wahi ʻai, he wahi wai nō, he hale e hōʻuluʻulu ai, ua awakea, ua kahikole ka lā aia i luna. Na kēia kono a Kawaihoa i ka waʻa malihini me kona poʻe. Ua hoʻoholo ihola ʻo Mailelauliʻi e pae nā waʻa no uka e hiʻuwai ai a hāʻule aku hōʻuluʻulu. He mea ʻoiaʻiʻo, ua pae nā waʻa no uka o ka ʻāina. Ua hāpai ʻia nā waʻa e nā lima lau o nā kanaka, nā lima lau o nā kānaka, me ka noho nō o nā mea a pau i luna o nā waʻa, a komo nā waʻa i loko o ka hālau. Ua mahamaha maila ʻo Kawaihoa i nā malihini, a he mea ʻē ka lele o kona hauli i ka ʻike ʻana mai i kēia poʻe kaikamahine a ka uʻi a ka launa ʻole e nonoho ana i luna o ka waʻa. E, kala mai. Ka ʻike ʻana i kēia poʻe kaikamahine a ka uʻi a ka launa ʻole e noho ana i luna o ka waʻa, āna hoʻi e koi aku nei e hoʻi i kauhale. Ua ʻae maila nā malihini, ke ʻeleu wale lā nō ʻo Mailelauliʻi mā i mua o nā kānaka a me nā poʻe kamaʻāina, oh, i mua o nā kamaʻāina a me nā poʻe kamaʻāina, ke ʻā mai nei ka imu o ka puaʻa, ka ʻīlio, ka moa, nā mea, nā mea a pau e ʻoluʻolu ai ka poʻe malihini. ʻAʻole nō i ʻemo mua, ʻaʻole nō i ʻemo, moʻa nā mea a pau, ʻoiai ua unu ʻia maila nā meaʻai o ke kai, kahe hāʻukeʻuke, ʻopihi, limu, wānana a me nā mea ʻono a pau. A ʻo ka hāʻule ihola nō ia o nā malihini, haupa i nā meaʻai hoʻomākaukau ʻia, haupa, haupa i nā meaʻai i hoʻomākaukau ʻia e nā kamaʻāina, ʻoi kūpōpō hoʻi nā poʻo i lalo a no ka piha ʻana aku o Hāloa. Na ia mea i kono pākahi aku iā lākou e ea like aʻe ko lākou mau poʻo i luna, a nānā maikaʻi maila i nā kamaʻāina, a nā kamaʻāina hoʻi, a nā kamaʻāina hoʻi e like nei nō nā kaikamāhine uʻi. A hoʻokae ʻoe i mua o lākou, a nīnau wale lā nō hoʻi nā poʻe kaukau aliʻi, Mai hea mai kēia poʻe kaikamāhine? ʻOiai, ʻoiai, eia kā, eia ka hōʻailona aliʻi ke hōʻike mai nei he poʻe kaikamāhine ʻai aupuni kēia. No laila, i nīnau aku i ko lākou wahi i hele mai ai, a e holo ana ko lākou mau waʻa i hea? ʻAʻole mea nāna, ʻaʻohe mea nāna i nīnau aku iā lākou. Akā, no ka pono ʻole o ko lākou mau manaʻo hoʻohuoi, ua nīnau ʻokoʻa akula nō ʻo Kuaihoa iā lākou, E holo ana ka, e holo ana ko ʻoukou waʻa i hea? Ua pane maila ʻo Mailelauliʻi i ka pane no ka nīnau, No ka ʻāina i ka welauna a ka lā. A e holo mākaʻikaʻi ana mākou ma ʻaneʻi aʻe nei nō, a hoʻi aku nō i ka ʻāina hānau. Ua pane hou maila ʻo Kuaihoa, He nani ia, ua pae, ua pae maila nō i ka ʻāina, ʻo ka ʻāina nō kēia, noho iho, a liʻuliʻu, a laila, liuliu nā waʻa, e pā wahi leʻaleʻa hoʻi me nā kamaʻāina. ʻO ia hana nanea nō hoʻi ia o kēia wahi lā. ʻO ia hana nanea nō hoʻi ia o kēia wahi lā. Ka heʻenalu, ka pūhenehene, ke kōnane, ka hula nō hoʻi, nā leʻaleʻa nō hoʻi, nā leʻaleʻa hiki nō hoʻi iā kākou wāhine ke pāʻani. Ua ʻae akula nō hoʻi ʻo Mailelauliʻi i kēia mau ʻōlelo a kamaʻāina, a nīnau hou maila ʻo Kuaihoa, ʻO ka leʻaleʻa hea kāu i makemake ai? Ua pane akula ke kama, ke kaikamahine malihini, ʻO ka heʻenalu, ka heʻenalu mua o ke kahanalu ʻaʻole papa. Pau ia ʻo ke kū i luna o ka papa. I ʻehā holo ʻana, i ʻehā holo ʻana i ka lālā, ʻehā holo ʻana i ka muku. ʻO ka mea e lilo ai ke ka eo, he mau iwi pili, he mau iwi pili kēia ma hope o ka mea e lilo ai ka eo. Inā na, inā na nā kamaʻāina o mākou a pau i poʻe noho ma hope ona, a inā nō hoʻi na mākou ka eo i kāliu no nā waʻa o mākou. Kāliu no nā waʻa o mākou. I ka lohe ʻana o Kuaihoa i kēia mau ʻōlelo a Mailelauliʻi, ua kūkala akula ʻo ia i nā ʻelele e hele e kalahea a e kalahea a kēia ʻauina lā he heʻenalu ma Hanauma me nā kaikamāhine malihini. I ka hala ʻana o nā ʻelele kūkala, ua nīnau maila ʻo Mailelauliʻi, ʻO wai lā nā kānaka uʻi o ia kaha i ka heʻenalu? Ua hahaʻi akula ʻo Kuaihoa, ʻo Makapuʻu, ʻo ia ko laila kākea heʻenalu. He hiki iā ia ke heʻe i kona papa heʻenalu i luna o ka ʻale, ka nalu ʻonu, a me ka nalu kākala a halehale paha. A he kanaka akamai i ke kahanalu. ʻO ka lua ʻo Wailupe, ke kolu ʻo Kuliouou. He mau kānaka uʻi wale nō kēia a pau e ʻaihue ai ko kākou manaʻo makemake kāne e kēia poʻe kānaka uʻi nei nui wale. E kēia poʻe kānaka uʻi nui wale. Ke hoʻolono mālie maila ʻo Luʻukia i kēia mau ʻōlelo a Kuaihoa.